Kadén ci tukang undang, kan? Adi, mati lampu, Adi, hilang tekep mi. Ih, gelis. Betepuk ci, tekep mi ci gelis. Matiang bin pok, bin pok kayang mi ci gelis ya. Matiang bin pok. Eh, mik mahal. Nah, ini ngudiang cuma ngilin cén bulu. Oh, cang kan orang ini gitu. Engkén? Pul ngidul, ngidul, dodol dumo belang. Senggol aji kempul, ceketut, ceketut. Gending kan. Bisi ceketut, ceketut. Itu dah dodol. Begini, begini, begini. Pul ngidul, ngidul, dodol dumo belang. Senggol aji kempul, ceketut, ceketut. Ya, Ci, kan. Tapi gimana? Popohan maling miong, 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 sanggup. Nah, ngudiang miong maling, miong sing lagai. Ya, tadi kedidian ngapa kentang? Aja meli dong. Nyung lane. Nyung mah. Hah? Aja meli sa. Timpalin nung ngigel di tengah. Pongah, pongah. Pongah, pongah. Eh. Pongah. Main layar. Aduh. Baru, baru, baru. Aduh. Beh. Apa? Sorry, ya. Luar biasa, Salbon Diki ngayah di Pura Dalem Seronggo, inovasi tiada henti. Batu sikat panggung aja nih. Top. Niki baru niki sareng sami. Oh, ini paling bangkéné tuh. Ada-ada selamat bangkéné. Tapi pasti selamat, ané ngundang jero mangku selamat. Ané ngundang jero mangku selamat, watangan pasti selamat, masyarakat Seronggo selamat, rahajeng rahayu sareng sami. Nah, iraga nih ngomongan seni, asal di Seronggo sing tenuk. Wih, ongos payas baru di belakang. Baru tuh. Burung ben kase. Liak sing bani macelep. Misi kase kéné kuning karena nyekah tuh. Jero payas niki. Wih, ngeplester jani. Seronggo gitu loh. Sing jero jumah jani Kuala Lumpur tuh masuk payas. Bisa tengok kuala jani astungkara niki, dané sami tiang sareng sami, mangda sami ajak kena rahajeng rahayu. Ni calonarangé pus semengan san pesu. Misi cicing san tumben nepuk cicing nguntuk gedén. Bangun kéweh di panggung cicing. Ini sebuah bagian pelestarian seni, makanya misi satu nih misi cicing, karena cicing itu adalah sebuah intonasi budaya kita yang mulai hilang dari muka bumi. Tapi mawinan cicing di Bali niki mangkin sudah berubah fungsi. Yén pidan cicingé ubuh, anggon nyaga tuan rumahé, jani tuan rumahé nyaga cicing. Yén pidan nang ubuh cicing jelas to. Anggon nyaga makala cicingé melebang, tuan rumahé di kamar, jani lén cicingé di kamar, tuan rumahé pules di sisi. Bila perlu kerangkeng, pang sing ilang cicingé, karena cicingé mau. Yén pidan cicingé lén. Makanya itu Pak Deng Deng itu ngubuh cicing papat, mamané ati. Ati tengan kilo, semengan tengan kilo, tengai tengan kilo, peteng sore tengan kilo. Ya kanggoanga pindah. Kata kalau dikit dong Pak De, dipindah dah cicingé nak bang, as buluné nyén. Oh bener Pak De lengar, pindah nggak mau. Coba ati makan gemrong buluné. Makanya cicing jani beda. Yén pidan nang ngubuh cicing jelas tuan rumahé nawang apa tekané, nyén tekané. Yén jani ngubuh cicing apa ben cicing ané kacangané cenik to ngongkongné patuh to. Maksa yén pidan cicingé lén ngongkong uli ngongkong kudu. Jelas. Wah, yén semengan cicingé ngongkong terus ngongkong. Tamu teka. Asal bosné atau keluarga teka lén munyi cicing. Cicing. Asal be yén ada nak ngirim cetik bebai pepasangan sandikala cicingé kerong. Madak-madak dadi cicing ngono. Oh, to siap to. Yén peteng né, yén ada jam tengah 12 atau jam tengah 3 cicingé keraung-keraung to nak murung ngeliak to. Lén munyi. Nak ngeliak to. Asal buat nak mati teka lén munyi cicingé to. Ambulan. Oh, pasti mati to. Makanya jani lan bareng-bareng kita harus peka dengan suara teknologi. Kita harus peka dengan gejala-gejala alam. Berteknologi boleh, tetapi jangan pernah melupakan tradisi, adat, dan budaya kita di Bali. Nah, sama. Mari tiang matur suksma ring para YouTuber sareng sami sudah menyuarakan seni budaya, tetapi mohon juga dikoreksi, mohon juga diedit mana bahasa-bahasa yang salah harus tetap diberikan edit yang benar. Dan masa satu hal, satu hal nasi yang para YouTuber sareng sami, ketika seniman dibully, YouTuber yang mengunggah harus bertanggung jawab atas apa yang diunggah terhadap seniman-seniman yang ada. Nunas sareng-sareng. Pang sing cara medagang to kutang kan, pak. Suba buliné cara pidan, sing ada mesaut. Nah, niki perlu. Kenapa? Baik buruknya Bali tergantung pada kita semua. Ajeg tidaknya Bali tergantung pada krama Bali sareng sami yang hidup dan menjaga tanah Bali yang tercinta. Iki jauhnya. Makanya pang onyong berperan. Karena api seniman itu nak cara sunel. Seniman itu cara sunel di numi iki konyang nganggo di sing ada gunane metakon sing ada. Di matine paling aget mang amo ring acintya. Tuh bangké to. Tuh bangké super hebat to. Bu mati hidup gini. Bu hidup lagi mati, mati ini hidup. Hebat dia di Bali. Makanya raga bersyukur dia di Bali mangkin, kira mangkin tiang ayah ngajak nyamu nih nak kesemengan nih. Kalau narang konen praga ada mungkin nih. Yu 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 yu. Siap-siap. Ya, oke? Oke? Oke. Ini tompel lah ini. Dia ngawak-ngawak sing ngomong ya tompel jani. Udah di jero gedé. Kan mediksa. Dadi kerta désa, kaya dadi sulinggih. Kayang to dadi tarian guru. Onyo aja kaya. Bel, bel, bel. Hah? Nyén. Oké. Yo nu meju. Tepuk tangan. Bel. Wah, iya. Cara di kafe ya sana. Bapak sehat. Sing kenyel kolongané, Ru. Kadén ci cang kedis pret, kadén ci ulah ci. Oh, bang, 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 mumpung nu kuat pungutné. Saling berkeras. Wah, nih besi. Siap. Pidan ni tompel nak penabuh masih. Ini ada di bungut nih. Rong, angkat deh suara Rong. Rong, Rong, angkat suara aja, Rong. Tuh gondrong itu. Rong, Rong. Langsung masang sound system ngadep tahu itu. Lem, Lem. Angkat suara. Jadi Lem. Iya. Tih. Tih, Bang. Di putih ada nih. Ini putih nak selem. Puun buka katih. Begitu. Makanya luar biasa akhirnya band Manado Raya niki ring Pura Dalem Jagat Serongga yang luar biasa. Tiap, tiap. Yang dini ngai Calonarang senden sepi. Apa sebab? Karena begitu persatuan dari Serongga ini luar biasa, uling sesuunan. Jadi sesuunan, betul, dari sesuunan tidak pernah pagi. Iya. Siangan. Betul, jadi sesuunan di Klungkung sing ngidang turun. Tadi gitu? Tidak ada tangga. Tidak ada tangga kan? Tojan. Tojan. Sing ada tangga. Tuh kan mesti ane di gumi Sari-sari itu. Sari Merta. Sari Merta. Itu ada karya itu. Oh, sesuunan di Tanggun Titi masih sing. Masa betonan? Sing ada hubungan apa? Kalau sing main. Ini kau coba. Ini nak sebeton nih konyang nih, bakal dini nih moni liu nih kada ci konyang, panjak Serongga kan nih, siangan ada mai. Nih, nih ngayah nih, penabuh di ijo kada ci nih. Ijo. Ijo ci. Iya, berapa cang lah ya, Mas. Sing, sing, bang, bang, mumpung nu seger, bang, bang. Apa mumpung nu seger, cang semua besu. Sing, kena ngayah. Penabuh niki segegong. Nah. Segegong A. Segegong saking sanggar E A. Kan tuh, apa ya? Ini len ya. Oleh iya tuh. Apa? Lo, lo, pe. Ah, léak ulu-ulu di bah. Saka gong GGB. GGB itu apa? Gedéng-gedénan bungut. Oh, sih serius. Makanya luar biasa. Dulu, dulu, sing, sing orang. Baik. Oh, sombong gitu. Hei. Masalah ini mani, nya kita gayor, gayor, mani pregina sing semaco, gayor gitu. Eh, cang tepuk saja tulisan mondo, Ci. Nah, dane Genta Manik Seronggo Gianyar. Ada hal yang berbeda, jadi ketika ci tampil merasa ci musik. Masa? Panggungnya melen aja. Jani besi batu sikat, lan dini ci kena ban dari badan padang kan. Padang misi semat liu. Bidang. Jani batu sikat misi satang langsung coy. Ajan tuh. Penonton ditata dengan apik, beginilah sebuah anu. Di belakang pura masih keren misi kéto, misi pagar ngencah sambil ngebalih kéné ditu nyidang. Belakang pura tuh misi pagar. Iya, nah jadi mau ditata dengan baik. Hidup benar. Pang kuda ci calon arang dini, ni selalu né kan. Kayu ni sih ngisi dang nih. Dekorasi nih. Ané ilang ke singo né bawah itu hijau. Jadi mau mengganti. Hebat kok. Ih, hebat Seronggo, coy. Tiap tahun. Seronggo hebat nih, pecalang uling baju di selem jadi barak. Itu macam-macam, jadi kéné trepti nak mau balik dini. Angkala kéné nang ajang di madan seni budaya Bali. Jumah ci kok sing anu kéné yo? Iya, karena bisa ngelah tu. Sing bukan sing lah. Ini nak gedé désa Seronggo. Sing bukan. Seronggo terdiri dari empat banjar pada wajib. Banjar Indomaret. Banjar Indo. Maksud yang kan pat niki tan singan Pak B2. Pat tambah dua enam banjar dini. Sing orang pat Maret. Banjar apa kan ada? Iya, makanya pelajin maji yang mencelep ke désa nanak pelajin petata wilayah. Oh, oke. Banjar apa gén. Ah, betul. Ini ada kalau ada désa Seronggo. Seronggo. Désa Seronggo itu terdiri dari dua. Lihat. Terdiri dari dua, ada yang disebut dengan Seronggo Kelod, ada Seronggo Kaja. Dan itu. Sing seken cang. Banjar di sini. Banjar ada enam. Mana main nama lu cia aja cang orto ci. Banjar di ini ada. Enam ada banjar. Banjar apa? Ini menjadi pas Paul ini saya pada wang, Banjar apa kan? Ngapa? Seronggo Kaja, Seronggo Tengah, Kelod, Jepang, tepat ada enam orang baru. Apa lu di mana? Benar pat, benar cang balik di jalan lebih dua. Das kan orang cang kéné. Besuut sidang nih. Ingat. Besuut sidang di Jakarta. Tadi gitu? Surya Paloh sidang main tuh. Ya Allah, si Surya Paloh. Partai kita harus bisa menang kali ini. Nah, kalau gitu. Nah, apa pesuang ci, Bin? Bang, bang, bang manggo kan semuk ni tu. Kadén ci tukang undang, kan? Adi, mati lampu, Adi, hilang dekat mi. Ih, gelis. Betepuk ci, dekat mi ci gelis. Matiang bin pok, bin pok kayang mi ci gelisnya. Matiang bin pok. Eh, mik mahal, deh. Bin mahal, memang lan bungut cangé kén mik ini. Yén nyidang beli bungut cangé, cang nyidang beli mik ini, dasar ke beli angkang. Omong kita asal ibi beli es teh ni cang main. Karena sama pes bukan ada. Sekarang pes cang. Ya, kayak gua ada aja mau gaji di lemo. Angkala raga ngelah penghasil, kéngkén cara penghasil ke bang, bangnya dedeg si raga tu lagi, mayadnya liunang. Dompet mila-mila ci ngono mayadnya ke burone, ke burone, ke kawinane do, kawin sekala mayadnya malu. Nyén. Reraman ci saya malu. Eh, yén cang tu jadi tawang cai macam pengantin nang meli nang pidan, yén serona nganten adane swadarmane rama rena ring putra. Aduh. Wajib orang tua membayar utang kepada anak. Yén jadi pura raga nganten mabadeng, swadarmane putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Masih. Makanya jadi rama cang mang pes. Aku udah buat sama meme, oh ya me, demi mila, demi nyampat, genep bin mesti. Ini ada pes me, baca pes 100, keto naik. Udah. 100. Ngemang rerama pes 100 ke gumi Seronggo ci kampanye. Pang cara paling dermawan. Weh, jangan lebih dermawan daripada Inggih. Cang sing juari ngomong, Pel. Inggih. Yén cang ngemang mémén cang ten sing cara ci 100. Mesti kuda. Kuda majait barang mémén ci kadang ci ngemang ci pé 100 kanti gumi seronggo ci kampanye cara caleg gagal ci. Eh, daripada ci, mémén ci mau majait, ci sing ngemang ide pes. Sing taén mémén cang di majait. Mun itu ci lekad. Oh, bangkes kan cang lekad. Maksudnya inggih. Pas beli mémén cang ngalih madan ayu. Hei, sing lekad cang. Kadén ci nuk cang lekad. Kalau tenges ini. Sangkarno itu lekad. Uling jo. Uling di kupingé lekad. Oh, ci uling cunguh. Uling di cunguh. Bener jeneng ci cara tapuk. Cunguh cara tapuk. Makanya waktu Covid cang sing malu kena. Buat lagi dah kan. Kuda baju mémén ci pes. 1 juta. Kuda, Mak? 1 juta. Serius? Ci mara ngemang 100 bekampanye. Pangenah jadi seluruh Bali bahwa ci sosial, ci bares ke mémén ci. Cang 1 juta ngemang. Sing juari koar-koar dini. Nah, nah, cang ide pelih. Sing ide pelih, cang sing ngelah pelih tu. Sing gitu maksud cang kadén cang ci sing dan mang di reramo tu. Ci mara cang 100 kan cang ide ci 1 juta. 1 juta tu. Eh, gedé hebat ci ngapa? Wah, belajar ci mai. Nah, cang ide pelih. 1 juta bang cang né, né méh, kayak gitu, cang. Méh, méh, méh. Apa né? Pipis, kadén mémé, apa né luang koran, kadén pipis né. Méh, liu kéné di. Méh. Apa, apa, rezeki né méh, kadén. Mun kéné mémé ci. Abang, bang, panak ci. Anak gitu, biar apa, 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 pipis nu panak ci, bang, pasti kita ngomong. Panak ci, bang, ngomong SPP. Sing nu panakné SPP. Oh, kuliah di Boman beasiswa. Sing nyak masuk, gén. Abo méh abo, gitu. Oh. Sing cai ngabo, mémé ngidih 100, gén. Onyo abo né. Oh. Ini liu né ngap abo. Baik, ci ngap suputra, ci ada. Wah, ci mara ngemang ide 100 kan kampanye, ci. Nah, cang ide pelih. Cang 1 juta sih mau. Kadang-kadang kayak mémé. Rahayu. Eh, restu, ci. Eh, ya kanti reramo mang restu panak kéné, apa gaé kita sukses? Makanya cang sing kan. Yakin itu, kan? Rahayu berjalan. Ini cang kéweh cang ngalih restu kéné, cang lais, ci. Cang kuda lempidan mang mémé cang kéné sing mang restu kéto. Setiap karya di Seronggo ci alih biar di Batuyang sedan aja ke gitu. Pas nyerempet ke bungut ci. Mémé cang bang kuda bang cang pestian sih cang mang restu kéto. Lo rumahnya masih gitu. Inggih. Terus bang pipis jak panakné gitu kadang-kadang orang 15 juta bang. Liu. Tensing bang restu kéné cek méméné. Uliannya bedé. Ing stroke mémén. Jenang bang restu. Bodoh gitu. Bodoh gitu. Nah, nah, menjalan-jalan dia sih menjalan ngigel di Seronggo kan. Oh. Menjalan. Tapi demen aja mémén dia. Celep mémén jangan kau ke kamar. Kemudian. Pesu ngabut diuk sih. Dia ngabut diuk. Semangat. Ayo, ayo. Engkén. Engkén, Mé. Ini nak pipis mémé 3 juta beten kaleng gitu. Oh iya, Pak. Ci manté 1 juta tu boleh ngijau. Beten kalengnya. Udah cuma ci pes. 3 juta. Mémé ci bagi? Satu. Mau berdua? Jangan. Bungut ci peh ke Seronggo ci kampanye. Bukan 1 juta, ulian mau maling. Sing maling cang ngisi dang tu pang sing galengé mau bekel pipis. Nyén aja. Nyén nyi kucit ngorin pesu. Nyén nyamlé bu kucit butuhané pesu. Eh, nyén ci ngorin pesu. Inggih. Pes mémé ilang. Bener apa pes mémé ilang? Ya, ya. Dunia tuang pipis dini. Ada tuyul. Eh, yo cuma pis. Weh, cuma lemah, Ci. Ci, panak durhaka dana, Ci. Apa? Panak durhaka dana. Durhaka? Oh, maksudnya, pes mémé, Ci, cuma, Ci. Lemah sama lah. Lemah, Ci, cuma, Ci, cuma, cuma. Ci, ada. Eh, kalau belajar, Ci, yang ci cuma mémé, Ci, tadi ikhlas, apa? Ikhlas, apa? Ikhlas, mémé, Ci. Mémé, Ci. Yo, nah, dua nang, yo, polos. Polos. Ci, dia durhaka. Eh, ci durhaka. Nang lu pes bang Ci Puan tu. Nah, terus sing lapis, eh? Pis tu masih. Iya. Ai belum dia macam. Ih, ci bareng nih, Dek. Lu jangan durhaka. Eh, lemo seneng lek ati, Ci. Ngomong ke bungut seneng wajah apa? Apa? Cang paling baik dini. Apa orang ke? Montor ci meliang lengis 300 tali itu pis tu masih angon. Tapi kayang montor ci dulu. Ternyata kita orang durhaka. Durhaka. Eh, bukan cuma bilang gitu. Ada mana dah gitu? Ngaji, mak, pis ini aja. Lu cang baik. Wih, kan? Nah, bilangan apa cang negeri saya. Bungut, Ci. Langsung durhaka. Eh, iya, Om Bati deh. Kéné semeton di Seronggo semangat nih. Uling panggungnya hanya Pekipok-kipok bin lak kaja, bin lak kangin. Gila jani mau patén misi batu sikat. Sing ngerasang ci benek melé nang nyau batu sikat. Cang di pura goné ukan masang batu sikat sing idang. Adi sing? Batu sikat tu batu jang maling. Batu sikat. Maling. Ini di pura jangan cang CCTV. Ah, aman pura. Oh, dia aman lah hilang. Adi hilang? CCTV tu. Dia mau ngerti jak ngomong. Siapa sih? Udah di pura jangan CCTV. Ya, apa semua? Eh, cuma aja biasa gitu. Mau kemit, mau apa galang? Sing kemit ada tu. Apa tu? Mekisit pulas. Ya, cuma aja nang kemit apa galang? Mitra ci cuma aja kemit dengan. Kemit biasa menjaga cuma maguanane megadang, meceki gitu, mesepirit gitu. Dia nak gitu, apa cukup pura. Daripada pulas. Pesatian apa naik? Pesatian. Dia nak sepirit apa cukup pura. Daripada ci galang apa ke pura? Eh, iya pesatian. Memangnya betara angon ci satpam. Nongosin ci pulas. Nanti daripada sepirit apa ci apa gunanya sepirit meceki apa cukup pura? Kita sebagai orang Hindu harus memiliki spirit yang jelas untuk menjaga adat budaya kita. Sing, luwung pesantian. Iya, dah. Santi damai. Oh, menyak damai cara jumah jange seka santi tu. Iya. Cara truk ngaba bias menek di seronggo kelo tu. Iya. Cane mangkin. Truk ngaba bias kene menek tu. Mungkin apa boleh ni? Nah, baru belajar, belajar, dah. Dan bedek kejadian panak cangé ke rumah sakit. Begitu cang umah dah, tahu cang ada pura. Hah? Melak kangin lu corong itu. Oh, ke rumah sih. Loudspeaker. Ada tidak. Kipekang cang kelod. Ani kelodné uyut kipekang kaca. Nek jadi uyut biji bang kangin cang Pak De, gigi sang de, nek nak panaké gelem. Lu nak aja jumah panaké nak odalan nih gitu. Mau dah kita ingat. Yang bahasa ancangnya cek getep cang kabel corong. Langsung ke santi gini. Langsung kena ya apa ya apa. Engké Pak De, sing nyak corongé kedisin, kedisin, kedisin ampli mengkudus langsung. Sing belum, belum wing bangko. Iya, ke pura nama sandi, sing meceki, mesepirit. Iya, bukannya bukan melasti bencang kok ke segara gitu. Iya, 16 sih mulai ke segara. Kéngké kena ci, kena ci ijo nang ke melasti. Iya, bukannya ci ke segara tuh ada ngapa pajang gitu. Gedung gitu misi. Repot saja. Ada apa kéngké di sesuatu dan sesuatu medal tuh. Lemah lagi. Eh, macam mana medal gitu dan ini. Cong, sisi gitu. Main kan? Pada cang kresek. Eh, lemah lengah, cuma ada ci kresek sing nanti kita. Ada sing. Cempano nangon, eh. Maksudnya cempano. Dija, dija, dateng ke sekarang mau cempano, bener ini, misi mau pajang. Ya, paling cenik gedong kunci, dah bener lagi. Misi mau pajang. Pajang. Oh, repot, dia nyebut kresek kan sing plus. Eh, pajang tuh simbol tuh, ya. Kresek masih simbol. Simbol. Simbol perlindungan terhadap hujan dan cuaca panas. Runut, cie. Lanjut, tentang sesuatu etika, penting tuh, cik, cik, dong. Doang etika. Itu mana? Mana? Madika. Sing kéto, Ger. Engké. Ini ada gamelan nih. Tadi ngaji gamelan. Gento manik seronggo. Seronggo kian nyara sanggar gento manik. Sang pesu bicara mulah kedis prit lagi yo. Jani ci apa yang kergaé? Pasti nih luwung nih. Nah. Ané besik, ané sing berubah. Pasti misi jadi itu. Pasti misi. Boleh, nih. Eh, pas. Semar peguling gamel. Ah, nah. Siap nih, Ci. Hah? Siap, yo. Eh, buat bungut cai. Sengken. Nah, angkat coba nih. Cedang, cedang. Pung, pung. Nyén lah mainan tuh. Anaké, nggih. Siang isi nggih. Silep. Pagenep apa takon, Ci? Bulan Ci jumah maguyang serenguang. Saru kan Ci bapak takon, Ci. Cakadan Ci sing duet mesti. Ya, wah aku, Ci. Aja. Kada baju ungu tuh, Ci, kada Ci ngelah dewa lah tuh. Jane. Amat ya, mungkin ya, gedéné sebenarnya tuh. Mungkin Ci ngepel apa ora, Ci? Apa sih bocah sebenarnya, tapi bayang aja sebenarnya, Ci. Apa bayang, Ci? Hei, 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 hei. Wow! Terbiasa nih begitu. Sing, ya membayangkan mong-mong ini kayak gitu. Oh, itu sing gede apa? Sing, sing. Eh, sing mengamal apa sih? Sing, ngono nah. Oh. Ini macam-macam. Seronggo nih, coy. Oh, kan patuh. Tuh, kan. Nah, sopir. Debang len-len, debang len-len. Ragu-ragu, ragu-ragu. Bias dot nih semua. Pedap-dap, pedap-dap, cai pedap-dap suka. Iya, yang di Gianyar segegong muda-muda, di Badung muda-muda. Cuma yang kemarin tua-tua. Sing tua-tua, wayah-wayah. Kebisaannya? Umurnya. Maksudnya? Paling muda 79. Oh, jelek-jelek dong nih. Jelek-jelek, ganteng-ganteng. Ganteng ya, kan? Onyo sujanan bunga. Maksudnya? Ada anak cilik menengah. Wah, ternyata bekejang sih. Zaman. Jadi nak misi perbatasan. Musik lagu Bali pun gitu. O A O E gitu. Zaman. Zaman gini-gini kan tadi itu kan. Hah? Naik musik O A O E kan. Ini, Cir. Ini bagus sudah nih. Gumi cara ipinya. Gumi cara jani sampunang ilo ragu apalagi musik gengsi. Apa musik? Ci sing awak. Ya, nih apal. Ci masih ngapal tengil, boy. Iya, apa? Gumi cara jani, tusing cara ipina, sampunang ilo gengsi, miong-miong, ane jak dikule. Ah, mana tuh? Beten bungut ci kecuh ja dadong, Jang. Beten bungut ci kecuh ja dadong, Jang. Sesep jam gua dadong. Cicing juga. Udah dadong ja sesep ji. Kenapa orang gimana? Sesep ji orang gimana? Ini. Cium-cium deh. Keras gitu, Ci. Nah, cuma dua sih orang. Dua gini cara jani. Ane Ci nama Ci, Bin? Apa, Bin? Ane terbaru. Ane terbaru nih. Ane engken. Saya ajak kenal, Pak. Ane engken. Lambuyang nang lo. Kucit. Engken. Ampurayang lo. Itu cuman gendeng yang sing idang lendesin ilo. Ada, Ci. Ampurayang lo. Ada le, ada le, ada. Iya, bisa nih kita. Ane ngetren kan itu. Ngecen. Siap, sangkur. Saup, sangkol. Rep dia nama anjing. Nama anjing. Iya, iya, iya. Lucu, ada dia. Pukulannya canik, canik. Nah, ilo lala. Uh, ah, uh, ah. Apa ya bungut cilaka? Oh, langsung siap, sangkur. Papat ci magendeng besik sih ada bener. Senang lagu, Ci. Nah, dong. Itu ada nih. Makanya mengikuti perkembangan zaman, teknologi mengikuti perkembangan zaman. Jadi cara jani kan gitu, apa-apa jadi bidang live streaming. Live streaming apa? Jadi nalu nak melajah jadi uling YouTube. YouTube. Melajah magendeng jadi uling YouTube. YouTube. Yén pidan raga melajah magendeng itu ngantos sing dadong. Dadong. Dadong, dadong peman ya. ngoyong, baru ajin magending. Kan cara gending Minang kan gitu. Song ata, song lindung, pici-pici, binga-binga, belau jubel. Nanang naning ngudiang jumah, ngilin ajin mabulu. Oh, cang kan tukang gending gitu. Engkén? Pul gedol, gedol, dol, dol, dumo, belau. Sengkol aji kempul, ceketut, ceketut. Gending cang. Misi ceketut, ceketut. Itu dah dol, cang. Begini, begini, begini. Pul gedol, gedol, dol, dol, dumo, belau. Sengkol aji kempul, ceketut, ceketut. Ya, Ci, tapi gimana? Popohan maling miong, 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 sanggup. Nah, ngudiang miong maling, miong sing lagi. Gending apa tuh? Gending, gending, gending. Popohan maling miong, miong, anak ijo. Nak ijo miong maling, miong sing lagi. Nu miong idup. Nu, nu. Makanya kéto nak pidan man, rerama nu pidan ngajin panak. Jani kéngkén ko ngajin panak. Sejuk. Méméné mecil apé, nanangné mecil apé, panakné mecil apé, konyang. Akhirnya sing maan komunikasi. Sejuk. Ni menjadi bukti ni cara jumah ampura nggih, ida dané sareng sami. Tiang ngortang jelék, tiang pendidik. Ibu-ibu terutama. Ampura nyén cara kurenan tiang nggih. Iki kurenan. Kurenan saja mémé aja pragat meyek nggih. Apa masalahnya? Gara-gara ané madan nanding canang. Betul bang, canang jumah. Tadi gitu. Pidan cang kéto buyut terus, uyut mémé cang jak kurenan cang. Mana nggih caranya? Ceper beli. Bener, coba beli ceper. Dija beli? Di pekan. Mahal. Dija beli bang mudah? Di bingkil. Di bingkil, kan? Itu baca di bingkil ada tulisan melayani tinggi dan ceper murah. Ceper dong. Ceper. Ceper. Ceper orang dia. Cang mau beli ceper. Masalahnya sing itu. Pidan kan zaman Covid, kurenan cang kan sing ngelah gaé. Tiap hari dia ngatur canang dadi keadaannya nitya karma puja mayadnya tiap hari. Bagus. Yén masalahné pidan panglingsir sing tiap hari, yén pidan panglingsir ngatur canang kanggo di rain-rain nih. Oh, jumah cing ngatur canang di rain. Di rain nih. Yén jumah cangé ngatur canang di pelinggih. Di sini dia ngomong. Yén di rain nih ngatur canang bisa ulung canangnya yén di pelinggih. Sing di rain nih. Di rain nih ngatur canang. Di pelinggih. Bisa jumah cang pada sana. Di jauh. Dikenal nih. Dikenal. Nah, zaman dulu kan sing. Ada kena yang mayadnya sing. Nah, ada maksudnya di rain nih. Rain. Ini kenapa nak pidan ngatur canang rain nih? Kenapa? Pang maan ngemolas lemeng kan. Iraga dadi umat Hindu pang sing berat dari naimittika karma puja. Mayadnya udah sewaktu-waktu kan. Memolas lemeng pang maan don makepit, pang maan bunga makepit. Pasti seru iya tuh. Ingat. Mau ngatur canang di keneh nih. Hah? Ke pura mayadnya makin baktinya aja. Iya aja. Sing kurenan aja. Men yén? Dididik aja. Uling Jawa. Sing. Maksudnya dididik? Dia nih didik, maka di pura muspa apa? Ididik bunga. Ididik kuangan. Ididik aja. Jangan orang cik itu. Mengem. Jangan betul dikit dong sing. Cang nang isilih aja, cang. Ini maksudnya? Silih aja bunga. Main cincin dan tasnya ini. Makanya gitu, ngatur canang, yén zaman pidan panglingsir, kenapa ngatur canang 15 hari, pincin panak-panak pangalung ingat teng rain. Benar, benar. Pasal mémé ngatur canang, kéné apa panakné mé. Nang udah ngatur canang, ni rain apa jani kéné mu mémé né. Jeneng ci jamoné, ci nutunen manuk si. Manuk semanji, kejang kiot jani, kéné maha banji, lah dia, gitu pidan. Angkala lén ngatur canang, ni jani bukuran caboman gaé. Man. Sing bengidang ngatur canang tiap hari, mémén caborin. Oh, mémén. Ngatur canang nah, mémén, kada masaut mémén cang. Nalo. Sing gitu. Oke. Yang orang nah kalau nengke. Maksudnya? Nah, cang ada orang, kada pecah mau berpikir jani mau merto bertemah bisa perang dunia ketiga jadi langsung kurenan cang ngamul yang cek langsung mulai ke kamar, cek gablek ke pintu ngap. Brak, gitu ngap. Wih, kurenan. Ya kurenan cek bedek pintu dari korban. Cang 14 tahun, cang ngukuran taén sing kurenan cang ngablegang pintu. Berarti polos lah di kurenan deh. Sai bedé, tapi sing ngablegang pintu. Tadi bisa gitu? Nah, umah sing misi pintu. Wah, punya cang moto nih. Sing kurenan cang dong, kurenan cang. Wih, yang berani. Ini kurenan cang awak cang galak. Cang galak saja. Oke, kita cara aja mengatasi. Saya ke kamar. Hah? Cang kena dia kudu sana. Saya ke kamar. Pintu ngablegang. Sing. Wih, kan? Yo langsung gablek, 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 gablek. Angkat, angkat, angkat. Angkat, angkat. Angkat, cicil. Masuk kamar. Hah? Saya pintu gablek, gablek. Yo langsung gablek, gablek, gablek. Ini ya. Apa lagi? Sing gablek-gablek kan endo. Gablek-gablek. Dia punya ilmu lengah. Makanya kita goblek, kita pintu. Mémé cang ngambul masih saum canakan, adina naré langsung ke sanggah majalan. Kéné. Mémé ci to. Ini kadén ci. Kadén cang matah gedé ci. Ini cuma lihat umur 75, mémé cang misi asam urat. Oh, bukan penyakit saram surat. Saram surat. Asam urat. Asam surat. Kayak pungut ci kecuh aja dong, cang. Sesep, cang. Makanya ngandung canang. Mémé cang ngandung canang. Yén yang zaman pidan ya jadi melian ngandung canang. Yén pidan ngandung canang nang nganggo so. Yén jadi ngandung canang nganggo mantra. Yén jumah cang patuh. Jadi patuh. Pidan nganggon? Nganggon pidan so, jadi mantra. Yén jumah cang pidan jadi patuh nganggon lima aturan canang. Oh, lima ini jangan dipilih. Bingung cang. Cang bingung caci masih. Menci orang aturan canang ngomong. Maksudnya gini. Bungut anggo gitu. Yén cang aturan canang nak lima anggo cang. Oh, maksud cingké dong, kan? Lima bangun, maksudnya kéné, né di ngatur, di ngorang gitu. Oh, yén pidan nganggo so, jadi nganggo mantra. Yén pidan nganggo so, jadi nganggo mantra. Mantra, yén mantra, jadi om tamola panca pacara guru paduka ya nama swaha. Dadi, sing masalah. Tapi yén pidan nganggo so. Kenapa nganggo so? Karena aksara mau majalan maluan. Iya. Yé, ini kalangan lah jarang nganggo mantra karena aksara mau majalan. Apa kena ci malu? Canang. Canang, so canang, janji apa? Dupa. Dupa tapi to aksarané ang, aksarané Brahma. Oh. Kalau ada kena gedé anjing. Ketis. Ketis sirahné man tirta, tirta itu yé, aksarané ong, rodo betarané Wisnu. Oh. Bener kena udah anjing. Ayah. Ayah, benci ini angin, ini ngodo, ini. Kalau angin itu warnanya putih, aksarané mang, betarané Iswara. Ang, ong, mang, Brahma, Wisnu, Iswara. Tinggal nunas kan tuh, Betara. Oh, cara Pakdé dajan umah cang ini. Inggih. Bisa pang 15 mayadnya. Oh, berarti kok setiap hari apa gini? Setiap hari itu bisa pang 15, Pak. Satu hari pang 15? Sing mungkin, kan? Sing, nah, sing amun canang. Kenapa kok? Ngerokok. Rokok nang mayadnya, ya? Takon yang ngejit rokok apa, ngon? Api. Betara Brahma ngaten. Udah gitu? Bu hidup rokok ini apa? Ke bibir. Nah, apa isinya? Puas. Betara Wisnu ngelibir. Udah gitu? Sedot. Apa pesu? Anus. Warnanya putih. Ida Betara Iswara, Brahma Wisnu Iswara, 35.000 bungkus. Betara 35. Rokok. Lurus aja jadi bungut. Makanya kita ngadon canang. Yén mémé cang masao nak melén. Iya. Nyak ibu-ibu dini patuh, sing nak sao-sao zaman pidato nak unik. Iya, bener. Mémé cang kéné mau masao. Duh, Paduka Betara, jangan dong canang ané, ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Coba, coba, cang dadi Betara umpama. Nah, coba. Duh, Paduka Betara, jangan dong canang ané, ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara, lenda. Kéngkén dong. Minggu aja mémén ci kemerajan, jangan kelas stroke Betara, jangan. Susah kesian tuh. Nah, cang Betara. Coba, Ci, di Betara. Duh, Paduka Betara, jangan dong canang ané, ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Adi sing kesiap. Betara cangé bongol. Malah tuh, bu ya, pas ngadon canang kéné, cok, kurang, cok, pesu ling kamar. Cari kurang, Ci. Coba, coba. Misi pintu umah, Ci. Misi umah, Ci, bersih. Duh, Paduka Betara, jangan dong canang ané, ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Ledang, Pakulun Paduka Betara ngicén kerayuan. Duh, Paduka Betara, icén becik, ya pas di samping mémén cang kurang cang. Mau kipa omong mémén cang ayam, sret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh, sing nu kita sao nih. Nggih. Melé, kan? Nggih. Bolon, boy. Cang tua-tua, kén manyi orang ngatur canang. Aluh tuh hidup nyi dini makuran, ah. Kurik nyi alis iman pensil, débol nyi bungut iman lipstik, cang tua-tua lén magelem, cang orang ngatur canang. Ngal cakal bangkau. Itu langsung medal hidup orang guru. Nyampah lawang di rok lu. Riot. Nyengkeng gitu kene. Mau bawasan. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di gedong masih medal. Minggir. Langsung buka lawang kriot, mencebur hidup Betara. Siap, siap. Aduh, kal kini ya. Bismillah. Coba si lacur nih. Betara di lebon cincin kenapa? Oh, bener gitu. Sorry ya, sorry ya. Oh, yang malu. Oke. Bujang tuh Betara di lebon. Ini orang lawang, ini orang laki. Lawang tahu. Yang di lebo tuh sing ada Betara, ané ada tuh buta. Sing ada lebo. Nih, lawang-lawang tuh. Apit lawang. Apit lawang. Lebo tuh betel. Lebo betel, di antara marga aja, di antara pemedalan ya. Ada lebo. Karang adané lebuh, makanya ada tanah kosong tuh lebuh adané. Angkala karang, angkala umah tuh adané karang, kara, ang, kara tuh konsonan, ang, aksarané. Oke. Angkala nang dija aksara karangé? Iya, karang dija aksarané? Di sanggah, natah, lebuh. Makanya dibagi telu, ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Tapi melian dia. Iya. Jumah cai umah déwa, sing sanggah adané. Apa adané? Jeroan. Tadi jeroan. Déwa, déwa, lain dija jeroan gitu. Nah, kalau déwa, déwa, dia sanggah ada gitu. Tempat déwa adané. Nah, nah. Makanya. Berarti gitu, ada masih umah. Di manusa masih misi aksara. Oh iya, manusa dija aksara. Né karang natah. Aw. Né karang awak. Ya, karang awak dija aksarané? Né telu aksarané. Apa? Ang dini. Adi ang dini. Dini masalahnya sama masalah betelah ya dini ang pokoknya. Oh, di ang. Ang. Ah, né iya. Ah, betén. Dini né. Asal pesu ya betén. Ah. Oh, ah. Ah. Apa aksarané bensin? Ang ah. Dini ketemu ang kelawaning ah. Oh, dini ketemu. Dini ketemu nih cakep. Maduk dini. Dini maduk. Yén cara bahasa Inggrisnya cook. Cook. Oh, memasak. Dimasak, makanya gabung aksara angkuk ah. Dija ci maan gabung aksara? Di cara kamus saya. Yén terus masak, bahaya dong. Iya. Engko, engko, engko. Nah, ci, udah dija dong, ci, aksara kéto, ci. Oh, orang ci jorok. Pang sing iraga di Bali bedik-bedik ngorang jorok. Ang, iya. Ang ngorang jorok, kuk ngorang jorok. Celak ngorang jorok, kéto nyanan ci. Ih, apa orang ci to? Celak. Jorok tau. Iya jorok né. Ih, kéto to. Né beci sing nawang sastra, lali ci ka Buleleng mah ada Ratu Gedé Celak Kontong, dija jelék. Alih di YouTube jadi Ratu Gedé Celak Kontong. Dija jorok né. Betul, betul. Pang sing mara maan masuk, mara maca kamus, tiba-tiba ngorang jorok. Yén jorok berarti leluhur aku belok, tidak. Nah, dija jorok né. Dija. Yén suba bangun jorok dia. Jadi bisa. Sing yén suba maju mara jorok. Jadi kita. Karena agak menjorok. Oyong malu nang umur raga nang semakin bertambah, orang cang bengong bedik nang kita kerauh aja. Cang bengong-bengong bedik kita nganten benci. Cang bengong-bengong bedik dong. Begitu nambah ya. Apa? Nama bengong maksudnya. Aja, itu malah. Kedidian apa kentang? Ya, tadi kedidian apa kentang? Aja meli dong. Nyung lane. Nyung mah. Hah? Aja meli sa. Timpalé nu ngigel di tengah. Pongah, pongah. Pongah, pongah. Eh. Pongah. Main layar juga sakit. Eh, jadi kéné inget dong banci. Nah, bener wé. Cara aja liburan kena tawang cie. Adi kena. Aku di tawang ci gumi aja semua. Aduh. Eh, coba cek kentang tuh isi racun apa sih? Racun mesin menggelak ci kentang ai. Jano. Ah, kalau jani raga harus hati-hati. Benar. Harus waspada. Waspada. Musuh sing tawang oleh ini tekan. Cicing telah mati uyan lemah. Ada badan nasi ni apa aja penyuan. Ih, Jamawati itu pada mati. Mati. Makanya jani hati-hati. Inggih. Yén iraga ngubuh cicing tuh biasa ngemang papaang iraga tuh bang cicingé, pang sing cicingé nglumar ke pisaga. Makanya jani masih atu, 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 atu. Atu, atu, atu. Kecuh, kecuh. Aja ngomong sedih, bro. Ben mie kentang, ben. Ben mie kentang. Aja, nak. Makanya jadi maksudnya harus hati-hati. Hati-hati. Berita jadi terima hati-hati. Iya, dong. Iya, makanya mencelep ngaku timpal ternyata musuh. Musuh. Nah, jadi ben jero ibuan totonan, ada berita masuk di Facebook, apa, di WhatsApp. Hah? Isi tulisan APK. APK apa? Dia buka. Udah, udah buka. Dia buka tuh bisa langsung data raga mesedot, kayak nomor rekening mesedot. Makanya jadi harus hati-hati. Ya. Jadi menggunakan media sosial harus hati-hati. Dia ngejang HP ngawang dur meja tanpa password. Adi gitu? Nyén buka jak kurenan nyén. Sabar tuh nasi. Oh gitu. Ketara liu misi chatting. Iya, jani tuh beliau nang kait perceraian di Bali. Gitu. Apa penyebab terjadi banyak perceraian di Bali? Kenapa? Yang zaman bidan kenapa nak bedik nak cerai? Kenapa? Biar mau iya nang gede-gede ingat mau penglingsir akon mau. Bidan kekerasan jauh lebih keras bidan. tanjung, kaplok, jemang, penanu nare, keplok, banare. Keras, tapi kenapa sing cerai? Kenapa? Karena setiap pidan ada masalah, nak lingsir alih. Oh. Mémé, ya keplok, mémé. Aduh, coba nang mémé, ya keplok, kan, teko mémé, ini dulu deh. Pidan kan ci betunang kéngkén ci nagih ja mémé. Banyak mémé ngintiang ci naluh, di subahan kan ini cacak kéno aja naé. Langsung nang mendong mé pedih. Dipelih ci, dipelih buung cerai. Buung cerai. Yén nyaman jadi lé. Iya dong. Yén ada masalah sing mémé alih. Apa lah? I Wayan Facebook. Maksud ci kéno? Ditu ngaé status, ané luh ngaé status. Kéno. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menatap, apa, menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teko pemengku, ada apa itu, Ge? Oh, itu sih statusnya galau banget deh. Pasti kamu bertengkar sama suami, ya? Pengalaman, Bu Mut. Hah? Pengalaman, Bu Mut. Udah, Ci, cang tén sih, mak, kayak gitu. Pasti kamu bertengkar sama suami, ya? Yuk, kita makan keluar, yuk. Gitu. Asal ada nak luh pemekurenan. Dadi ajak makan, dadi ba makan. Iya, iya. Asal ada nak luh ba makurenan, dadi ajak makan, dadi ba makan. Prinsip apa tuh? Itu adalah prinsip playboy. Adi apal, Ci? Sang pelakor. Ada berarti ci pelakor, Ci. Yé, pelakor untuk wanita, berebut laki orang. Ci pelakor, Mas, eh? Apa? Berebut laki orang. Makanya gitu tuh nih lo. Itu mending aja message status. Iya. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Teko bengeng jantung, pura-pura perhatian. Iya, udah. Wi, kasihan deh Winya ya. Coba Wi dulu nikah sama Ge. Pasti hidupnya lebih bahagia. Cuma begitu. Ingat. Lo lumayan kata coba dulu nikah sama Ge. Pasti dia seduhin tiap hari. Mana gitu? Utang kurang. Dicerai kurang. Mana gitu ya? Seduanga langsung semengan, seduanga kopi. Oh, luwung dengan. Pengainé seduanga teh. Kadang utang dia udah luwung. Petengé seduanga susu. Benar tuh. Ketara mitra jeg bungut kurangnya sedung. Makanya gitu. Mana, mana? Ingat. Ya, saudara, Bu. Meng, Bu, ya, meng janduk. Meng, Bu, meng janduk, Ibu. Orang ketiga terus. Ada, Bu, meng, Bu, ya, meng janduk, eh. Orang ketiga. Aduh, seperti yang ngomong, orang ketiga itu disebut meng kuo, meng janduk. Contoh, contoh, Pak, contoh, contoh. Ini, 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 misalnya. Ini kan lo. Lo. Ini lo, lo, lo. Adi liu jadi. Ini, ini kan, ini lo. Ini lo. Ini muani. Oh, muani. Benar. Jadi lo, lo. Ini lo, ini muani. Oh, ini, ini muani, oh. Tadi kita nih. Ini jumah, ini muani, ini yang muani tadi. Ini lo, ini muani. Ketika ia di madan nak muani lo, masih ada. Tadi beda lima cakap lima sih. Lumayan masih bumpak gitu. Angkat nih ketika ya ada nih muani lo, pasti ada rasa. Rasa. Jatuh cinta ya. Jatuh cinta. Ketika ya cinta ini mau kuat, akhirnya menyatukan diri menjadi ya di madan suami istri. Istri. Ketika nama kurang pasti DN ke, iya kan? Iya kan? Terjadilah goncang. Goncang. Ketika terjadi goncang, yang iya sing kuat, kuat pecah nih. Pras. Jadi keretak rumah tangga. Ini saat dia retak, ini beteka orang ketiga. Yang dia nemoni, ia main kuat, yang dia naluh, ia main jatuh. Nih, mencelap jadi main. Sial. Begitu, oh. Nih, nih, mengkurang, nah. Jadi, iya kan? Goncang, hati-hati retak. Ketika retak, datanglah orang ketiga. Yang dia nemoni, ia main kuat, yang dia naluh, ia main jatuh. Nih, jadi mencelap, ya. Sial. Gitu sih. Mang contoh. Nih lo, nih muani. Saling kenal, akhirnya pak, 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 adep. Anden. Ketika dalam berumah tangga, pasti terjadi gendang. Aduh, saya ngaji, ngaji. Ini aku mau sampai apa? Aduh, jadi ngaji. Nah, kalau gitu, itu disebut orang ketiga. Ada yang mau menge. Au, au, au. Pamengal. Nah, cara Jambawati, kena wangki. Mau meng yang wati. Sing mau meng. Karena ia sakit hati. Jambawati. Au, patuh jadi orang aneh, jadi ini ia bernama jadi Alia. Alia kan mana aduh. Kan manis tuh. Maksudnya kan? Alia madu. Adah, madu kurang nang beda. Alih, oh. Asalnya kurang rabi. Itu Sang Prabu. Sang Prabu. Bukan ini. Mas, ada badan, ada Sulasana. Angkala jadi kéné carané. Tangkil jadi dari Gusti Patih. Sing énggal benyah. Baik, saat sadu. Kéné pada lumampah. Sing bangsa. Dadi apa kita datang mengkene pada sairing? Ayo bareng, ayo bareng. Kéné pada lumampah. Kagian. Sing belum baju gonyang. Kondén menangkil begini limané tuh. Nggih, lu bawa sing nawang etika, teka sama dia. Angkil lah. Enggak. Ya, ya. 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 Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih. Nggih. Durus, durus. Kondang Palungguh Ratu niki titiang parekan maka tiga sampun.